Satuibere, EYEMO Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omwana wembe magatebi omwana wenguko ngai gali bakuligeretia se TV eria bakuburi ngaine omong'ina okorekana nga kwararire miaka no inyore mwaka ki gwatogeta so buiko bwese omuro minto monena akaiboru omwaka 8 ngacha koiboru oyo 10 bono igo andoche ngabo muranare gai igoire 8 nanjenga iboru oyo 10 yandoche ngana kolire mia na sita yagote bangi miaka ya egerabe 106 lakini boniga osakurigire none gabo o akesabu korwa 1910 orusani na 2024 emiaka boniga kerto ko yirigirerio mong'ina agere emiaka 114 yani yeah very good very good very good ine igase njogo sibelioko no baba barusityo gotero gona sibelionge baiwa sibelionge musegaya ndoko baya ai musaiga towa monto na towa ndoko baya baya ai sibelionge musaiga sibelionge musegaya ai musaiga towa nonde ogungu towa ndoko baya baya ai no kwarueta ai umusaiga mwana wenguko gatebi Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. benki ya omwanchi omurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusingwe na litwari oli abere litero rukegima nanene kwabiri gukwego kya asoko bwatia emirobero yonsi yeritwari lero kirori litwari ya Halamis chitariki 5 cyomutienyi o kabere omwaka no iwe chibibere na meronko ebirene namanga gendrete go korekana asetoro cyomuraibense Dr. William Samuel Ruto amona barayibande kurwa serikali ababeire bugusobagendrete ne taro yabo ase ENSA mugusase ya Japan asenchire yamo yokorigia kubwatirana egatie chinse chibere eri wekinya ase chi sector au chinga kecho ningo toro chiboigo engana yo yeserekali yo kugania abaiboli wakana school fees wetrase umurubire o e-citizen egendrete koleta ebirenkererio chinga kitoro chegatia barayibagendrete wesokya na kugikeria umurubire yoga asotabona nigo orabe egurube anena se chiamate chiria chitari kwenyara mwanchi muri yaragire nsemo yabona magoroba chinga kingo kwarigania SMS AMAYIA erionko manyebuna nara ya kubwatirana nabariki baito tobereto gosangiria seritkorigima kurwa se chingongo na gukwarganiria senchera ere eyobwikirano inyora muna sensemo ya Facebook nabakogendera gotunyora wetra Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube tunyora wetra Ndizi TV News baigo naboko yasoma ase website yaito wetra www.ndizitv.net video togendere gosanga asobime
mwanchi murigariri wanongo kwariganio beko gusangana inche goika omwerere triane EVERLYNE OSERO uria kwene kya chipicha neryo gicha wikira centre ya bene ni gakuru kwa Petra Mokeira AMAYIA yense EYEMO toko ya chakabene korwa se county ya Kisii awase university ya Kisii bono yabekiro koiwana kubwatirana the university ya Manchester eryo gochigosomia aborokiwa anene ase ENSA moyobo chenu asibona aborokiwa wetani 15 kurwa se university ya Kisii barachie kwenyorera chisemia se university yo ya Manchester anena centre unenchire ya moyo gokonya gokinia ebirengo byo bocheno anene imense ya Kenya abakora wano mo vice chancellor we university ya Kisii Professor Nathan Ogechi nigatebuna nerebuya aborokiwa gosoka isiko ero konyora obumanyi bwekerengo kegoro asekeria ebintu bigotumeka asamangana yetsemia se chinse chesko ningobire ebirengo byegoro kegima hibyo birakonye aborokiwa konyora obumanyi bwebirengo byegoro muri keto Mildred Momanyi nigagotegorera AMAYIA yense EYEMO noroboti rwa senchera iyo wikirano University ya Kisii kubwatarana University ya Manchester nigo babekire ese asabarokiwa wetania 15 kurwa sense moyo wochenu abo barache kwenyorera libagali okogenda University ya Manchester iri kwenyorera amaigilio asegeka kemetienyi etatu unenchere ya moyo gokinya ebirengo byobochenu nigo omo vice chancellor we University ya Kisii Nathan Ogechi arera igoro yo murubulyo yo no buyabwaye asenonya na ba professor wekirana kuro Manchester batebanere buya aborokiwa abo gosoka isiko iri kwemanya igoro yo kurwalia amaroire atagete obumanyi bwekerengo kigoro mono igo bacha sengencho ntobwate omorobelyo bwogosomia abanyagitali abanasi abanyagitali bamaryogo n'iki clinic officer n'abantu bande bonse bagodina n'amaryogo abuno okutogosomiga nabo igo momonyete nga serikali ya Kenya na serikali ya Bongereza nebwato omorobeli ya saineti yogo cha Kenya gitali enene ekero omorobeli bwensipyo university ye n'abasani baito kuri Bongereza ne county government mbaga Kenya gitali enene eyeratumeke ase chi county chions PSS asakoro kwa Lake Basin block. We are very much looking forward to seeing Kisii students coming to Manchester over the summer for an opportunity to get an experience, to learn about the UK education system, to learn about the UK environment, the culture of Manchester and the northwest of the UK. Twagendereire byagise tuchaka nabona twikirase ensemo tugutuma abana baito naburugo chikonyora amasomo ngumbu para equipment iri ngumbu bunere bagucha iga barwa marwario togotebangare at international standards nigo bateba omubaro bw'aborokigwa abo barache konyora libagali tangani asomurubulyo yo asebo igo bateba nere byanonya nabali mukugenda konyora amaigelia yo abana gati ya 10 na 15 bache bagenda Bongereza asemeti nyetatu bachigosomororo elinde baigerigo ryo bonyagitali batumie chi equipment kire Bongereza banyora abanyagitali basomete babwate experience kende ali Bongereza obuya buyo yonkelinga abamuna bakogenda Bongereza besa no ninturumba liko cha wakana ige university ito negenda tebokina wetani kwa banye university ya minere Gusii lakini university ya East Africa ya international inara mangana maya aya batalentere actual kwa tawanga mintoto batevye amangana yama nangona abarimu kurungumbu na barabungu gocha bara na abaito bagende ngumbu uyino koreta ngenjo yokoyana na chisemi irinde libaga abana baito bakogenda Bongereza bakonyora amasomo ayo iga amasomo baranyore igare ngaine aliyanga banyora Bongereza nigo abageni abo kuro Manchester University bakambia gochase vice chancellor ase ogwanchirana no morobulyo yu. It's really very we are happy to be here, and the University of Manchester is very happy to be here in facilitating that student exchange. And I think it's important to place on record the immense role that the Vice Chancellor and the Dean have played in making this vision a reality. And I think I also need to place on record the gratitude to our philanthropic office in Manchester University for making this happen so that we can take a number of Kisii students from Kisii to the United Kingdom. The place that will be the site for us in East Africa will be here
in Kisii with those as the hub, with those reach across the lake region. Kuripotelea itaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi. Miamana omorikeito Mildred Mumanya se orobot yororikiranu na chingaki county ya Nyamira yeroberetie gochego chake bene omuroberio bwagwakanira obokoreri bwe county batari gotumeka chibesa bene gose asenchera ya cash nigo chakira litkoria ankyo chitariki kianda chumutinyiga nigo gatia boncherira korwase chigosikurwaso omochiokeroka anene omochiobago koyegwa municipality ase amatukabwango iga babere bagosanga ebirengerero abo kubwatikana negetamukireke nigo baganirie kwewa chingaki korwase abachogi asebo igo bago keire okoewe municipality na kugania babe bago ikiraniwa amaganyo asenchire moyo gokinia obonchoreria ase omucho yokeroka muri korwase county ya Nyamira Paul Kapokara na manke bago kwana amona Ndizi TV aboncheria baiga nigo baorokiri omogokobo asebate biruna nigo amabaga yemeremo arachikunyara koba gakomentekana Etangor ko Richard Japanese yo nyangai munyakero wokeroka kere ikiru ni municipality yachire tigekonya abantu baito mama mboga na abantu bande bonsi boda boda nabana biashara aba bakabake bari gakeroka na baro banyare na bagokonya mono muna chirons kirichigwa chikurwego chigrant chikorusiko chigo cha maiga na ndio itakerito chirore. Majina naitwa James Kimani. I'm a businessman here in Keroka. Kidogo tu serikali tunaomba itusaidie kidogo hapo ndio tuweze kuendelea pamoja, na pia kwa vijana ambao wana kazi waweze kuwatafutia kazi kidogo hapo kwa council waweze kupata kazi inawapatia hata weke chakula kwa meza jioni. Asense moyende nigo boigo baereire iguru ya maganyo ayuboigo baganire harati kunyara kobaga kumurekerwa bunabono gukina kwebirengo byobochenu otingeligwa oborendi koroiseligwa ebibanda asebarati kunyara koba koigama egati ya maganyende okira igachia gaje tunchiana kuigurwa abantu gabayikira okiri tukuri igire ono rero bakare komenya ko nyumba chi hotel chi abantu no bakoenda chiacha chicho chigori bwango na nichimendu chire nafu echire itero siwe abangina togotwerwa na matemwanda mangerende alafu echire ito tutaitebe EYEMO echichiro kero kachiranga isato ero siwe EYEMO egere torosi biashara bito bigenderere samalieta nengoro kunansi ondieki lieta limanyekanete ngoro kunansi black yo maoni ya matunda wholesaler ase echire ya keroka so ntoka neti batorosere stalls bato nege tige koro wholesale bato bekire chi department na toranyale ko ni mesigo no kuabusana koro kuno gokong echire itere nchabu bali go tuabusera boronge buna chikaneri egati ya bobo igo nigo baganire serikali ochia kubarigiria sense moyo bochogi edio na barabo kwenyorera ebitoki baigendererie revenue yo kuba kor kitetie tikara yaga chipare chichito chonzi pichigoke andari gyo obolimo asa abantu abakorera biashara inwa abana baito ono mutagocha ndegere egere matokonye injerera tokonye egere gakimubunguse amaguria ya mukare akari komento bamtu muntu na bako bali tukoligima atabwatu na siringi mu lakini munispoero ke gocha echibese tagete na abuo so muntu atara nonera Wigo abonchiria baiga abo bakurukuru ase chingongo ENSA ya Kenya nigo baganirio morembe koene kigwa ase chire yiga egento kiranyari ko bagekororobya obonchiriri bwabo. Ya kaunti ningependa kuambia ya kwamba wakuwe waangalifu sana kwa sana drainage system, pia kwa upande wa usafi watuoshe mji vizuri, takataka zinajaa kila mahali, watuoshe mji vizuri, na pia huko upande wa nyuma wa soko itengenezwe, iwekwe kama ni cabros ama ni rami, na pia ifensiwe vizuri na iwekwe shades vizuri. Ekubaise bakora boigo mbatokonye nonye into aina aratu taitoka iga ginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV korogega se county yiga ya Nyamira inche gonkuruka polikap Okara
Mbuya muno Paul Kapo karase oroboti ororokiranu korwase county ya Nyamira tokorana se county ya Kisii nigo amayanda na magombo abwata insase kinyoro kya Nyaore iyo gotoka ase wodi ya Nyakoime bunge ya Kitutu Chache South asomega bwoko mwenia omo evangelist the motondieki uyobo igorenke omorokiwa ase skuru ya bamura ya secondary ya Nyambaria nonya nabonigo mokonyi bwo mwarimu ase skuru yo ya Nyambaria kefogega abaga gutukuterare chinguma na nigo moroki woyo abetaka gusiria obugima bwaye kare ase skuru baigo nigo abari abaikirana eri okorwa engora yabo baba kumotoyanya gusira asogote babuna nigo arenge omwana orenge na maskani umurikeito Josephat Amisi nikirana sumuyigoyo nomoyega bwoko mwenia evangelist Timothy Ondieki kemaiga uyorenge omoroki wa skuru ya Nyambaria gati ya bali banyarako bagwikirana se omuyego iboko mwenia evangelist Timothy Ondieki nomokonyi bo mwarimu omonena se skuru ya Nyambaria kefogega uyo nyarako bogotugutera are chinkume nyarako bachiko bwato kogwetera ase mitandao una nigo Timothy anyarate ko bagusiro bugima bwae ase skuru yo engana hya nyarako bekwegwa okoboko na tatu mwabo Timothy Isaiah Kimaiga. It's important to do it. We have not regarded social media because some of the social media people are gather press people who want to have their own agenda. With us and the family, we have worked to that is reigning is that this boy was sound until on Sabbath night after he had done every activities I've already hinted from the beginning. When he complained that he was suffering from headache when they were going to sleep. And then in the morning, the boy came and said, I think this headache is persistent. We have a school sanatorium. The boy went there, was attended by a school nurse, and he gave him some remedies. Hoping he will be well. But at 10 again, he said, no, this headache is becoming persistent. At this particular moment, the Mr. Israel was called, as I have already said, and they called the father whom they know one another. And so now within to school in Chemoere Korwe school, akabera nyakitara matukabere, alafu akamanya gotimoka. So teri buna news yako minyoka buna mwana asirete school, mwana atikere school, igomo rusetioro, but principal yatate, he was okay up to Saturday. Actually I saw metinero muraiwo wa spirit ase omuyego yo nigo mamo mwabo Timothy Ondieki anyarako baga komwatora nga omwana orenge omwegweri naboigo oyo bwatete amachiko anene yenga yabo engana boigo anyarako bekwegwa okoboko nabalisia be kanisa ya Amani ase Timothy arenge koba gagoikirana. He was the second born of the family, but alipokuwa hapa anaonekana kama ndiye first born. So amekuwa akifuruta wengine kwa mambo mengi, like going to seminars. Timothy asipokumbuka kama kuna seminar, wengine hata wakumbuka kama seminar iko. Akitayarisha kuenda, wengine wanafuata. Kanisani yeye ndio wa kwanza, anaamka asubuhi, ananiita. Mwana was somebody who was really devoted, say kasi Nyasaye. Na ndena bwato munguso from the youth section. Pono tera musabire na twa kole mirobeli awekera bono iga we really play at Mokeira in peace. Na tsabire family to college. Nyasaye had a plan ye mirobeli yons piem na mne yekera mitega. Etania iyo no mumura Nyasaye teke go kyobani. Ore koigero bani buya se miaka yaye bakoeta no nyini twa banta bane bari twa bari to koigera. Igo namanyeta mangana mange none ase amayanda amaneno goichana nigo aborokia kurwa ase skuru ya Nyambaria boigo batabiri banyarako bagusiria omwana we chinguru na boigo oyo bwate amaskani chinga kichonsi arenge ase skuru yo ono mwana na bwata sekeraskia no rengo muye orego nkonya chinsemo nyingi ase kerasi ekyo in particular ekerato gutwara Vespas programs no mwana ore kuorokereria especially sensemo yobani na nero ore kuorokereria bande buna bakuigeria lesson. Hata sijui kama nina la kusema ya kwamba tumempoteza mwanafunzi ambaye alikuwa na
kujikaza sana kimasomo na pia katika hali ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo tumempoteza, tunaomba Mungu aweze akamweka mahali pema. Believe that God will rest his soul in eternal peace. Kuripotera gataseni kia Ndizi TV kurwa ase Kinyoru kia Nyoero igigutuka ime sublocation ya Bunyagatani ime location ya Nyakoe county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi. Miyamana omurikeito Josephat Hamisi asoroboti oruna intutokurengora yabene guchiasia mateyo nigo egatia bamenyi kurwa sensemo ya Orange yotoka se wodi ya Buikanga ebunge ya South Mugrango baba wesokia na kwemurunganiria okubura kuburendi ase chinsemecho ase korengana na barobate ne bikora byo busali ngo byabere bikoene kiwa ase egekabono kurere ngo baruro kubore uchaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubeka chitaya chestima eriyo kubakonya kogen nobo koreri bwabo bunato kumanywa no muri keito Frida Kerbo okuburwa kuburendini go kwabere go kwene kigwa asense moya Orange chingaki abamenyi benseme yo bagendete komenyera obwoba osangani go bane kebuna nigo oboibi bwabere bo kwene kigwa anene ase bayirabuna ekegoliege keni go kiaberege kubachanda anene go tiratiria ebisona goetam Orange bwana aramenyira matuka atari make yondo jingo bubago bwajakira bana bakembara iga bagona kumenya kebisona by'abantu ga bamurayi gomba nyaruka babigete kirongi bonsi egento njendo jinga kiali ko nyarikanaga Simba arati ali ko etaye ngoto konya yali ngo bubi obujokea etaye estima Omuchando monene obere go kwene kigwano musunte oyoirire bikorwa byoboibi gokorekana kolende ni go baene kebuna nigo yo kabeiro mugavana we county ya Kisii James Ongwae ningaba bekelte chitaya chesola kolende chigasaligwa asebono baganiri mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubabekera chitaya chestima kubwatikana no musunto yorororo nigo bokoreri abwabeire bokoirana magega mbato konyete ebirobwe bikurwe sungwa bakatobekera lakini bono byachete bikarasaligwa n'abakora balenge gocha butuke karatu aralire byokire babibunaja bayira bone twale kusaba omwisimi wa Simbarati asogwanja kwa yatobekere ebirobwe bingao bigotumeka estima wetero olenche yeto ndo muno mochiamani amangana akira amange oboibwa abero obonge bono abantu muna babirobwe byasaligete obagocha batura chingoko kunyumba bayira bakamagena bono ne chingoko twasinyirwa tuga ekiara gwetera bakoro nande bone mure bike no bikona gonjokana gwetera basalite birobo igo twasabira omwisimigwa asogwanja kwaya atobekire birobo byestima asensemo yabasubati nigo bairera obuba bwabo chinga kibeso kire kwerigeria ase obosalia bwabeire bokwene kigwa chindo chaso mujobo Orange birowe bisalegete byabege tuno te former Ongwae gavana Ongwae nale ku request mu gavana ito Simba arati netaya nyale koba ogotokonya torende security andake ngosoka tokura stinka twagenda kwerigeria twacha twanyora obusali bwabeire kolende nigo baenekia ochikoa arati okoboko ansobochori bu mwaka bwechiri bubere 2025 chingaki echio boigo nigo bagokera obokoreri bwaye anene asense moyo kolika aborokia ba ECD asomoroberio o permanent mugambio ito Simba arati aranya koba gotokonya 2027 nere nane koire nambu yemono senge chakolo tika singi ya yoko confirm abali ba ECT into permanent and the benefit terms. Thank you. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miyamano Frida Kerubase oroboti ororo ikirano eserikali nigo yaboriwe kubeka omokia asoko inekia buna abaroki wabanyoderi bagari giyalyo kwenyorera chisemi ase chiskuru okwana nabariki amangana nigo morokia omonene we skuru ya secondary ya St Vincent omwari abagakorwa okoboria as okobwatira nawe chinsemo au gatiabo ewizara yoburendi nagutara ase chiskuru au iliyo kwenekia buna abana bonsi bachire ase chiskuru askira taire bunenchire yo nigera konya sogo ikirania omoroberio o 100% transition. Mambo ya 100% transition naona inaendelea vizuri
vile serikali ilianza mpaka sasa hivi sijaona kitu mbaya, lakini kitu ambayo naona kuna wanafunzi saizi ambao wamekuwa manyumbani wengi. Sisi kama principals tunaona, kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta wanafunzi anakuja analia. Hiyo inamaanisha wengi wamebaki nyumbani. Sasa nilikuwa naomba serikali kama inawezekana waangalie hiyo jambo, si Ministry of Education peke yake, hata Ministry of Interior watusaidie ili wanafunzi wakuje kwa mashule, si hata hii peke yake, kwa sababu sasa hii umwari tumejaa, hata huko nje tumeandika watu wache kidogo. Sasa nilikuwa naomba kama wanaweza enda hata mashule zingine kama hapa, mashule ambayo ni neighboring schools. Huku chini kuna Mwata, huku ingine kuna Genga, huko kuna Nyabimwa, huko kuna Riamontinga, huko juu kuna Igonga. Those are the surrounding schools. Sasa naomba waende wapeleke hao watoto wa join those schools ili wasikwame nyumbani, kwa sababu sasa hii kitu ambayo ni mzuri Kenya ni mambo ya elimu. Hakuna shamba imeisha. Hata kitu baba atapea mtoto hakuna, ni masomo peke yake. Wakifanya hivyo naona hii 100% transition itakuwa. Mwanchi umuri ibona soroboti oru no togo ikomere wa mayense ya masenchera ere yobekranu korene na mange ngwari ganerete ayora konyora chinsa isata senchera yobekranu gati abo roboti waye job manki akobwat kanane taro murai wense munabara ibande gati abo mwaziri osomone nebwa waziri prime cabinet secretary Musalia David abo bare imeyense ya Japan asenchera ya moyo koligia okobwatrana ere wekinya ase chinsemo ao gati abensemo yobonchorera oboremi egati ye chinsemo chinda ino chikanyora so wekranu chikoraga chinsa isato yandra kubwatemero berionsi ya Ndizi TV asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watunyarwetra Ndizi TV News waigona boko ya somase website itowetra www.ndizitv.net eri otogendre gusanga asobwa meriterane EVERLYNE OSERO urene kiachibicaniro gicha wekera senchira ya bene nigakoro kwa Petra Mokeira ngukuganeria oburigerero bya tumerane chikoraga chinsa isato.